Too long. Two balloons. I'm gonna leave you. No, I'm not. Man. Nice. Four monster. Yellow, go T-spawn if you can. Yeah, there's one like T-spawn outside of above connector. Flare. I'll come and play on. Jag push han bakom. Ja, ta han bakom för jag har bara 17 skott. Ja, han är inne i playground. Jävla skit. Det är skönt, men den är för stor. I don't know how. Fortsade? Jag sa att jag har... Oh, okej. Okay. Wow, to me. Ja, oh, unge. Ingen flash. Jag dör. Sista AWP. Minus 13. Kommer förmodligen laga. Nice. Bra där. Good job. Dead. Good. Nice. Smoke. Hey. En kommer. Then he does the pung dance. Nice. I push a squeak. And squeaky. You can go away. I'm coming close. Why not? Go squeaky. Vad fan, jag har inte ens bomben. Med Big B? Jag går squeaky. Ja, jag har det fortsatt fan. En kar upp. Nej, snälla du. Little do you know how I'm breaking while you fall asleep. Little do you know I'm still haunted by the memories. Little do you know I'm trying to pick myself a piece by piece.